Audio Jungle. Audio Jungle. Tin cái vi ang long thui ta man me a tin cái vi ang long thui ke hi chan che a yun cho ta tin cái vi ang long thui ke che a so a pan ka vere a o ke mo na tin cái vi ang long thui Arni si sumbek jinang tum talapang sawang wepen Arni si fovek jinang tum ta public ari deng pen Cherenon ovek kimi ari deng pen Ferenon kang tangkan sak ano pepen Amo vang vang me ating kalbi ang long Ing toran pinom nang tung kapong jong Sa chini rati non nang tung ajakong Toilet non e pikal biang long na susua kaya pan pekla kang non Labuan ani pikir hang kataram kasaralan joy kikete kita se ang tong avese ta ajulong e ben ban kempi fare panga kopian set lapuan ka check on getang na faret na kaya kising non ang tapi po sa chinging nedet nang tumetang aja kong dugok ta jakong chepal lang kek tete Unelo netum non checha amat si unelo jakong horang pentamen nang chesong nang kokpo unelo jok chelo nang tum apan na po nang pasun big nang kapaw at nang tum kehi chan che lang lebang ak hey apani hon rong no nag che chini apol kalbi ama che pechong adi ma velo no la sinang dam rong ak che ke be along in no pa asong chapo ase ang tong kachulong lo te che ke tap chi sing on e no pa ke kang ke tun lo te ak chan cha tu ma pa ke pang chi simone na hello ma nang wasang ke valo ma La hello man ang kay kaching ho ng tedlo ma Kambre man me dan te pulote kemri non at pupe che talap che sulap noy Kente ke dam te atum do biglang Corruption at ang kache mang dorun vang velang ma Ke duk te arat ahi ing si dorun vang velang ma Ke jana renga huka che peso a hemari ke pila hello ma tin karbi ang long atum ma ke mang lo ma chana kana alani de lon man vang ve dan vang ve pa Check on kunci ke MM AC ML AC MM DC ML tang ho at twin ng tera krapong ng tumapan parlamental lolang tek check lang kunci hosong ke era ng pajong katang ho Ratani Express di puwala ang pasang tekang katang ho Incha malang kang ninja tunasun job Rong sakit amalengke teche malabro ng tumukhaw ho Bira cash, a cash, pamporenti Atong peche pamriri ang chodlo Ketek ng tum adoy kesala Ting kalbi ang long tuya tuwe Tamang me a ting kalbi ang long tuya tuwe Kehi chan che ayong chow